วัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Google Marketing Live 2022 นะคะแล้วก็ขออนุญาตสวัสดีต้อนรับนะคะท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์สตรีมในวันนี้ด้วยนะคะทิพย์นะคะมันทิตาจินดาค่ะเป็น CEO แล้วก็ผู้ก่อตั้งของ Digital Tips Academy นะคะแล้วในอันดับแรกในวันนี้นะคะเราจะมาเริ่มต้นกันด้วยการมารับชม Keynote ที่จะพาทุกท่านเนี่ยไปได้รู้จักกับนวัตกรรมใหม่ๆในการทำการตลาดดิจิทัลของ Google นะคะแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่ะเราจะมาพูดคุยกับGoogle Specialist แล้วก็ Speaker จากแบรนด์และเอเจนซี่ชั้นนำด้วยนะคะที่ได้ใช้โซลูชันต่างๆของ Google ในการมาช่วยในการตอบโจทย์ทางธุรกิจด้วยค่ะและสำหรับท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์สตรีมในขณะนี้นะคะอย่าลืมค่ะถ่ายรูปในเวลาที่ท่านกำลังรับชมนะคะแล้วก็ส่งมาให้พวกเราได้เลยค่ะที่อีเมลนะคะ gmlthailand@google.com ค่ะเราจะมีของขวัญให้กับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะเดี๋ยวลำดับถัดไปค่ะเราจะมาเชิญทุกท่านไปรับชม Keynote วิดีโอนะคะซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยจะมีความยาวประมาณ30กว่านาทีนะคะระหว่างที่รับชมเนี่ยเราสามารถที่จะ Take Note แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้สอบถามกันเพิ่มเติมได้เลยค่ะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ You know that feeling when you need an answer? Or like Maxine, you're just feeling really hungry? She's looking for options. Cute and delicious. For Pranjali, it's inspiration. Boom, flowers. For Eddie, his passion. Ooh, I love these. Let's get that one and that one. Treat yourself. A great ads experience should feel seamless. But sometimes it just doesn't work. So, to keep pop dancing to K-pop, we're building the next generation of Google ads. For Maxine, Pranjali, Eddie, Pop, everyone in APAC. Let's create helpful connections together. Speaking of helpful connections, here's Scott. Welcome to Google Marketing Live. Welcome to Google Marketing Live. I'm Scott Beaumont and it's my privilege to lead Google in Asia Pacific. Even after all these years in the region, the business owners, developers, customers and partners that I get to meet every day continue to inspire me with their creativity and their optimism. Today, I'm excited to share how Google is investing in Asia Pacific to support this region's fast-growing online population, to partner with you as we navigate digital transformation, and to ensure that we expand technology's reach responsibly. Google's role here remains grounded in our original mission, to organize the world's information and make it universally accessible and useful for everyone. Information today spans platforms, formats, languages. People are creative and determined in how they find answers to their questions. At the same time, trustworthy information has never been more critical. It's important that we continue to provide people with the knowledge that they need to spark helpful connections in the moments that matter most. Searching has become a way of life. No matter how late the hour or how unusual the question, the answers are never far away. 15% of search queries every day are brand new searches we've never seen before. We're investing in advanced technologies like AI so that we can keep meeting that demand. For example, AI now allows people to search for something really specific, like how to make an origami crane, although a plane is probably much more in my line. And then they can jump straight to the relevant content in a video on how to make it. It's like turning to a specific chapter in a book. 10% of Google searches feature this new technology. Alongside the changing nature of search, we see the growing role of video as a platform for individual expression and community engagement across the region. Globally, viewers agree that YouTube is the platform that they would miss the most if it were no longer available. Over 2 billion people turn to YouTube to explore their passions, to be entertained, and to find information while they're connecting with communities across the region.
and YouTube's role continues to evolve. It's become a trusted decision maker, with consumers increasingly deciding what to buy with YouTube. We're particularly excited about our efforts to partner with businesses on meeting the huge opportunity of live commerce in the region. Korea is one of the first markets to go live with the exciting experiment of live shopping on YouTube, and more will soon follow. Apps are an integral part of life here in the region. Already, 2 out of every 3 app downloads around the world are created in Asia Pacific, and 9 in 10 regional internet users say that their top source of content and information is from apps. We're committed to supporting our incredible ecosystem of developers, building on Google platforms like Android and Play, and the consumers that depend on these apps to make their lives a little bit easier, a little bit brighter. We feel privileged to be able to help so many people find information and make decisions in the digital economy. We're equally privileged to be able to support your business objectives, be it growing your customer base, increasing revenue, or maximizing profit. That role comes with responsibility. 3 broad principles guide us as we invest in our own platforms and products. The first is partnership. We only succeed when our partners succeed, including the many great brands we're proud to work with. Our goal is to build products that help you grow and scale your business in the way that works best for you. The second principle is performance. We're working to increase your advertising effectiveness through advances in automation like Google App Campaigns. And innovations like Performance Max help you find incremental, high-value customers with a single campaign. Video action campaigns on YouTube convert curiosity to action and drive more video conversions, also through a single automated campaign. Our third principle is trust. Even the most successful brands can only succeed when their customers trust them, and that trust has to be earned. We all have to ensure that each interaction with consumers is private, personal, and relevant. Responsible growth is the only sustainable growth. Internet users across the region want to do more to protect their privacy online. We want to work with you to create privacy-safe digital marketing strategies anchored in insights from your first-party data given with people's consent. Tools like Google Analytics for Firebase, our apps management solution, enable you to access those insights while upholding user privacy. They free you to focus on your unique strategic value without worrying about the tactics. This is how we achieve responsible growth together. Our global and regional teams are here today to talk about how Google can help you meet your business objectives. Over the next 30 minutes, they'll be showcasing our latest and most relevant products to help you drive responsible growth in an AI-powered, privacy-safe manner. Thank you again for joining us at Google Marketing Live. Here at Google, we're constantly amazed and inspired by the innovation coming out of Asia Pacific and the pace of growth in the region. Our interactions with countless advertisers have given my team and me a deep understanding of consumer expectations and how they shape the tools that businesses need to scale and grow. APAC has been the inspiration for so many of our flagship ads products. Gaming is huge in APAC, and gaming developers were looking for a solution to build excitement for game launches and to get new games in the hands of players faster. So we created AC Pre, which is an app campaign type that drives pre-registration for new game launches. And now advertisers use it globally. Performance Max has strong roots in Southeast Asia. Users of Google Max in Southeast Asia use search and video in their shopping journey and helped inspire our direction for the new campaign type available globally. Buying behavior will continue to change. People will use technology in new ways to discover products and brands, and we're more committed than ever to connecting consumers with the businesses around them while continuing to power a free and open internet. Scott highlighted some critical consumer behaviors and expectations in APAC that are changing the face of advertising. As the world reopens after these last 2 years, many of these shifts will accelerate. Take delivery, for example. Search interest in same-day delivery across APAC countries has grown by up to 70% as consumers seek to replicate the instant gratification that they get from in-store shopping.
What that means is more digital interactions and more complexity for a business to navigate. Marketers need to be ready, fast, and agile to manage this complexity. To help you do this, we're building automated solutions that you can trust to deliver results. Later today, you'll hear about how we're building on innovations like Performance Max campaigns to find incremental, high-value customers across Google's full range of advertising channels and inventory. Car Deco, a leading used car retailer in India, started using Performance Max to improve its consumer campaigns. They were able to more than double the number of leads on their website, while lowering their overall cost per lead by 66%. Their example shows that growth is yours for the taking with automation. We heard how trust is essential to a business achieving its customer objectives. Our goal is to provide privacy-safe advertising that puts consumers in control. Together, we can evolve the advertising industry to protect people's safety while giving advertisers the opportunity to grow their businesses. And we're doing this by creating and sticking to a handful of straightforward principles, which you can see in our privacy playbook. These principles ensure that we can help you meet your customers where they are and build helpful connections in a privacy-safe way that also lets you measure and optimize for success. As the industry continues to phase out cookies and other identifiers, new approaches to measurement will become essential. Durable, forward-looking measurement is a key way to build resilience so that you can be confident about the effectiveness of your campaigns. These critical themes of automation, privacy, and measurement inform what the next generation of Google ad experiences will look like. We're excited to help you put these tools to use as you meet your specific marketing objectives, be that driving more customers to your stores, selling more online, generating more engagement in-app, improving the quality of your leads, or any other needs you have. Hello, I'm Roma. No matter how big or small, new or old, businesses across the world have the same questions. How do you grow your customer base in markets you already operate in? How do you acquire customers in new markets? How do you cut through the noise and create helpful connections that will stand the test of time and scale? Google can partner with you in successfully growing your customer base, making it as big or as hyperlocal as you choose. APAC is a region of immense scale, with an estimated 1.5 billion digital buyers versus a billion in the rest of the world. By 2025, it is estimated that 50% of people in APAC will be millennials or Zoomers. That means that in a few short years, half of our population will be digital natives who love their technology, consume their content online, and have a very high bar for digital authenticity. It's important to note that these generations also influence the older generations in the use of technology and are already starting to shape worldviews of an up-and-coming Gen Alpha. With a population so heavily online, APAC is leading the charge in redefining how we discover and consume video content. The first big shift is that traditional programming now lives alongside creator-driven content. Viewers, not networks, are choosing what appears on their television screens. And critically, many viewers consume content online only, so TV campaigns don't reach them like they used to. And that's what makes online videos so crucial to building brand awareness. Adding YouTube to your media mix can provide 30% to 50% incremental reach to TV-only campaigns. The second major shift is the video consumption has moved beyond a single screen. YouTube is watched on every screen, be it shots on mobile, entertainment videos on laptop, or live streams on TV screens. And it's not just YouTube. Even broadcast channels are streamed on demand. Using multiple devices is the new normal. Connected TV is actually our fastest growing screen. For years, accounting for all viewers in the room has been a cornerstone of TV measurement.
To help you account for the same behavior with YouTube CTV, we are launching co-viewing, planning, and measurement for YouTube. So when next football or cricket game is on, advertisers can accurately estimate additional people tuning in on the same connected TV screen. A like-for-like comparison between YouTube and linear TV buy. I'm CVL Srinivas, Country Manager for WPP in India. WPP is the creative transformation company, and we use the power of creativity to build better futures for our people, planet, clients, and communities. In my work, I've seen how Indians increasingly rely on online tools to help them accomplish tasks, be it using search to answer their questions or turning to YouTube to learn something new, like I have been polishing my tabla skills by watching videos. This creates an opportunity for brands to grow their customer base by being present online and at the right time. As we just heard, connected TV or CTV has taken over linear TV behavior, offering more interaction, engagement, and control. Just last year, we saw a 2x increase in content consumption on alternate devices. Brands that successfully capitalize on this opportunity are seeing the benefits. We partnered with Wavemaker and Google to run an A/B experiment for L'Oreal, utilizing geo and consumer targeting. This experiment targeted the affluent segment through a connected TV-only campaign, in addition to a regular YouTube deployment strategy for their key markets. When we reviewed the results, we found the campaign delivered uplift well beyond the standard benchmarks, a 21 times lift in intent and a 1.5x lift for brand recall. CTV campaigns delivered 10 times higher search lift on YouTube versus non-CTV campaigns. Best of all, we were able to connect with hard-to-reach affluent consumers, which increased brand and product intent by up to 10 times. L'Oreal isn't the only brand where we're seeing results like these. It's happening right across the globe. CTV is opening a world of new possibilities for advertisers and businesses across every industry. Thank you, Srinivas. Now let's take it back to the millennials and the Zoomers for a moment. Their influence is clearly visible in another key area, the explosion of digital commerce even in the remotest corner of APAC. From grocery to medicine to at-home spa treatments, APAC is transacting online more than ever before, both on websites and in-app. In fact, 72% of APAC app users actually prefer to engage with retailers through apps compared to other channels, including physical stores, websites, and emails. Growing customers online is more than just a business opportunity. It's essential to business growth. So let's look at the products helping you achieve those goals. We started our journey to help businesses easily acquire more app customers across Google properties with automated solutions like App Campaign for Install. As customers explore options and seek new brands, they are increasingly using Google surfaces to research. Chances are that the last time you spotted a cool brand or heard about a new product from a friend, you headed online to find out more as soon as you got a moment. In a world of multiple devices and 10-minute delivery, marketers play a critical role in influencing consumers on the very path to the first-time purchases. Today, we are excited to announce that Performance Max, our flagship single-campaign automated solution, can meet all your performance marketing needs beyond app promotion. The new customer acquisition goal in Performance Max allows you to optimize for new customers and maximize sales. Simply select your customer list, set customer acquisition value, and your campaign will optimize towards new consumers. You will also be able to see reporting for value for new versus returning customers. The simplicity of Performance Max makes it easy to expand to new users while maintaining efficiency across channels. Growing your customer base is easier with Google. We can drive incremental reach across multi-generational, multi-device audiences in order to help you acquire more customers online and offline, efficiently and at scale.
What comes next? Building more helpful connections that drive revenue growth. Hi, I'm Taewon. Driving valuable interactions more frequently is key to ensuring your revenue continues to grow in a sustainable way. Enabling helpful connection with niche audiences is critical to drive more conversions at scale. 74% of consumers are more likely to be loyal to a brand if the app is seamless and easy to use. Experience does drive revenue. Enabling helpful connections does drive revenue. A tried and tested way to connect with people is storytelling. And these days, the best stories are told through video. Video allows viewers to lean into other people's stories or tell their own in rich ways. It doesn't need to be long to be effective. Take YouTube Shorts. People are telling incredibly immersive and creative stories in 60 seconds or less. YouTube Shorts had 5 trillion views globally at the end of last year. We are always looking for ways to facilitate your brands being present in helpful ways during these interactions. That's why we are expanding video action campaigns to Shorts. Brands can drive more conversions on and off YouTube with a single automated campaign. But we are not just stopping at video campaigns. App campaigns for install will now also run on YouTube Shorts. More opportunity to convert curiosity to action. Adding a video to your app campaign can drive a 20% uplift in installs. When viewers take that action, you can now take them straight to what they're really looking for thanks to Web2App Connect. This can bring incredible value because most users prefer apps to mobile web. Users are more likely to have their payment information already stored on the app. On average, advertisers who have implemented deep linking are seeing over 2 times uplift in conversion rate. So the next time you're planning out ad campaigns, take your customers on a journey that leads them directly into your app. The journey to most offline purchases begins online. Even if the final sales happens in store, face-to-face, customers would have already relied on Google Search, YouTube, and CompareSnap to reach that point. We are here as your partners to ensure your brands show up early, show up clearly, and show up in front of the right people at just the right time, eventually driving more customers to your stores. It may sound challenging, but figuring out the digital combination that leads to that perfect moment doesn't need to be complicated. We are bringing together the best of Google local formats to exclusively drive store value. Let's revisit Performance Max. With Performance Max, you can now set offline-only goals that will allow you to reach consumers who are most likely to visit your business and make a purchase in person. Performance Max campaigns will also become the next generation of smart shopping and local campaigns. Hello, I'm Eamon, Senior Digital Media Manager at Vodafone Australia. We're super focused on creating a seamless omnichannel experience for our customers. But the past 2 years have made that hard. In the lead up to a new device launch, we needed to explore new digital avenues to drive store traffic and sales. So we turned to Google for ideas. Together, we deployed a geo test for a new product launch using local campaigns. We used in-store footfall trackers and store revenue to measure the incremental impact of the digital media push on offline traffic in specific stores. The control group was comparable stores without that digital support. The campaign resulted in 12% incremental revenue for the new device by reaching nearby customers
and driving store visits and in-store sales. In addition, we were able to almost triple store visits and achieve a 70% reduction in cost per store action from local campaigns. All this in a period where COVID-19 restrictions significantly impacted footfall traffic. I was also really excited to learn that we'll be able to self-upgrade local campaigns to Performance Max, so we can access even more inventory and new features in the future. Automation will help us scale our omnichannel strategy even further and drive stronger results across the funnel for our business. Vodafone's example shows us that relevant, personal, seamless interactions are critical to driving more conversions and eventually increasing your revenue. Be it visits to your furniture store, inquiries for your Spanish class, or directions to your day spa, Google can help you build hyper connections through world-class automation. Our ads will always serve on the best inventories across Google properties to reach customers where they are at efficiently and at scale. Once you've increased your revenue, the next step is to maximize that profit. Hi, I'm Paula Wang. The end goal of any business, big or small, is profitability. And profitability is deeply tied to value and loyalty. Driving more conversions amongst this prime audience leads to higher customer lifetime value and eventually higher profitability. So the question is, how can you find those people who not only put your app on their home screen, but check back twice a day to see what new content is there? How can you find people who subscribe to your YouTube channel then watch every video as soon as you upload it? How do you find people that gladly sign up to paid subscriptions because your service makes their life a bit easier, a bit brighter? Finding and connecting with high-quality leads will eventually lead to high customer lifetime value and profitability. So we need to prioritize generating them. There are millions of apps out there, which means it's more important than ever to capture attention and keep customers engaged so that they keep coming back. App campaigns for engagement. Direct existing users to fresh and relevant content in your app using ads. By putting your best content forward, relevant offers, the latest products, you're more likely to win attention and earn a return visit. Performance Max is again an incredible tool to help you find incremental, high-value customers across Google's full range of advertising channels and inventory. All you need to do is to provide inputs like your campaign goal and creative assets. Performance Max will prioritize the audiences who are likely to bring the most value to your business. By using PMax, you could see an average increase of 13% total incremental conversions at a similar cost per action. We know that not every customer spends the same amount of time or money with you. Not every customer advocates your brand to their friends and family. Finding and engaging with the customers that are the most loyal, most valuable over the long term is key to maximizing your profits. By identifying and attributing dollar values to your conversion actions, you can maximize the conversion value of your campaign. Value-based bidding allows you to monitor the real impact of advertising on your business in two ways. Setting your strategy to an ROI target can maximize the return on your advertising spend and get you the most profitable customers. A return on ad spend, ROAS, bidding target allows you to bid to your desired outcome, like the minimum value of a shopping cart. On average, advertisers that switch to a value-based bidding strategy can see 14% more conversion value at a similar return on ad spend. Now that we know how important value is, we can level up from basic measurement to optimize for conversion quality and value. In other words,
value-centric measurement. The journey to value-centric measurement starts by identifying the right KPIs. You then want to understand the different consumer touchpoints and how they impact conversion. The next step is to integrate the first-party conversion value data so that the ads products can learn and optimize for higher value transactions. The final step takes us back to value-based bidding, which you can use across all campaigns to optimize your marketing budget and close the perfect high-value loop. Hello, I'm Shirley Lesmana, Chief Marketing Officer for Traveloka. Traveloka is Southeast Asia's lifestyle super app that offers a broad range of products and services, spanning across travel, local services, and financial services. We've been working with Google and running Google Ads since our early days in 2012, and we've had great success year on year. As we see a tremendous trend of recovery and growth, we set out a bold goal to leverage our existing reach to unlock incremental value and efficiency at scale. We turned to Google to experiment. Our idea was to look at the impact of shifting the focus of our bidding strategy from bookings to return on ad spend and value-based bidding. Using our first-party data built on a non-customer profile, we harnessed Google's proprietary signals and automation capabilities to create a results-driven campaign aimed at driving higher conversion value. After launching the campaign, we measured bookings on our platform, including app and website for 4 weeks. The results were incredible. We saw a 14% uplift in average booking value and 11% higher return on ad spend. Automation also ensured our campaign was continuously reviewed and automatically updated to ensure peak performance. These great results meant what was originally an experiment is now an important part of our marketing strategy. Through our collaboration with Google, we can further leverage our capability to fulfill the lifestyle needs and aspirations of wider customers, and we are really looking forward to seeing what our next experiment will bring. Thank you, Shirley. Maximizing your profits is best achieved by ensuring you reach the highest value customers. Driving more conversions amongst this prime audience leads to higher customer lifetime value and eventually higher profitability. Hi, I'm Jackie. We talk a lot about the importance of trust being a critical enabler of business growth. Trust is second only to price when people make purchase decisions. If a brand has earned trust of its customers, they're more likely to stay loyal. Trust also enables advocacy and resilience. Companies with strong brand value tend to do better in crisis. This is because, in times of uncertainty, people turn to trusted brands. In short, trust matters. As Scott said, internet users across the region want to do more to protect their privacy online, and 87% of companies surveyed in APAC expect privacy to be of greater importance to consumers in the next 2 to 4 years. So the time to act is now. Building helpful connections with customers requires responsible, privacy-forward digital marketing strategies that will help you earn that trust and keep you ahead of the changing advertising landscape and shifting consumer expectations. Our mission is to empower you with the knowledge and solutions you need to navigate this complexity. As cookies and other identifiers have phased out, new approaches to measurement are becoming critical. You can lay the foundations for responsible, privacy-forward growth by doubling down on your first-party data and adopting our advanced solutions such as enhanced conversions and Google Analytics 4. The future of measurement is combining consented first-party data with insights from new privacy-safe technology like browser APIs and using modeling to close data gaps. Solutions like enhanced conversions,
consent mode, conversion modeling, and data-driven attribution allow us to respect customers' privacy preferences while confidently measuring the impact of ads. Plus, Google Analytics 4 allows businesses to see unified user journeys across their website and apps, enabling you to surface and predict new insights. First-party data is not only critical for measuring your media, it is also essential in reaching your customers effectively. Assigning values to conversion helps the system optimize for the most valuable customers. Customer Match helps you reach and engage with them. Whether it's Google Ads or Google Analytics, we're helping you solve the unique challenges facing your business and delivering meaningful results despite complexity and change. Being privacy ready is better for your customers and better for your business. The rewards of starting early and moving quickly are real and significant. 3 in 5 companies globally already reports benefits of being more privacy mature, ranging from deeper loyalty to improved agility and efficiency. In order to continue supporting the free and open internet, we need to continue exploring new privacy-focused alternatives to third-party cookies on web and mobile ad IDs on apps, which Chrome and Android are leading with the Privacy Sandbox. The Privacy Sandbox initiative aims to create technologies that protect user privacy online. It is an open testing ground for new innovations that brands and agencies need to continue building thriving digital businesses while keeping online content and services free for all. One recent proposal from Chrome, the Topics API, helps reduce user tracking across sites and apps and enable interest-based advertising. Topics determine a handful of themes like fitness or travel that represent a user's top interest for that week based on browsing history to share with the site and its advertising partners. In Chrome, we're building user controls that let people see these topics, remove any they don't like, or disable the feature completely. Topics enables users to give meaningful transparency, provide consent, and have control over their data. Earning trust takes time, but it is the key to future-proofing your growth. In our time together today, we've covered exciting new innovations and products that will transform the way we market in APAC. But it's not over yet. More than 15 product breakouts after this keynote will deep dive into our latest launches across the globe. Let me hand it back to Scott to wrap up key takeaways from Google Marketing Live 2022. Yay. Thanks, Jackie. We're all living in a world where our expectations and choices as consumers change dramatically every day. As businesses, as agencies, as marketers, our job is to keep up with those expectations and ensure each interaction is private, personal, and relevant. At Google, we care deeply about helping you connect with your customers. Our goal remains to enable you to build and scale your business in the way that works best for you, to achieve the business objectives that matter most to you. Be that growing your customer base, increasing your revenue, or maximizing your profits. We recognize that these age-old business truths take on new meaning against the backdrop of advertising change and shifting consumer expectations. The complexity of information and choices we face mean that human effort alone won't allow us to keep up with the pace of change or to offer what customers need and want. Automation can help you future-proof your growth. It can help you stay agile and pivot to a new growth opportunity in an instant. In short, automation is key to business resilience. At Google, we're working hard to design ad solutions that can help you drive responsible growth in an AI-powered, privacy-safe manner. We're excited about this journey together because there's so much opportunity in Asia Pacific to build a truly inclusive future, starting now. Thank you for joining us at Google Marketing Live. Together, let's take the next step towards responsible, sustainable growth
that works for everyone: your shareholders, your communities, and most importantly, your customers.โอเคนะคะจะเห็นได้เลยว่าออโตเมชันเนี่ยเป็นโซลูชันที่สำคัญมากๆต่อการเติบโตทางธุรกิจนะคะและวันนี้ค่ะมาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Google Ads Solution Specialist นะคะได้มาอยู่กับเราบนเวทีนี้แล้วนะคะดิฉันขอต้อนรับนะคะเริ่มต้นตั้งแต่ท่านแรกก่อนนะคะทางขวาสุดของทุกท่านเลยนะคะท่านแรกค่ะคุณบิวตี้นะคะกุลวัฒน์จิตมณีโรจน์นะคะวิดีโอแอนด์มีเดียเซลส์ลีดนะคะท่านที่2ค่ะสุภาพสตรีตรงกลางนี้นะคะคุณแพนค่ะพันนรินีทิมา Performance Solution Specialist นะคะและท่านที่3ค่ะคุณเช่นะคะคุณชลิดาหิรันตระกูลนะคะ Cross Product Performance Solution Specialist ค่ะโอเคนะคะยินดีต้อนรับเลยนะคะเราจะมาเริ่มต้นนะคะจากเป้าหมายแรกที่ได้ยินจากวิดีโอก่อนนะคะก็คือเรื่องของ growing your customer base หรือว่าการขยายฐานลูกค้านะคะซึ่งในวิดีโอค่ะได้มีการพูดถึงเรื่องของ connected TV ด้วยนะคะก็คือเรื่องของพฤติกรรมผู้ชมในการรับชม YouTube บนจอทีวีนะคะถามท่านแรกเลยค่ะคุณ Beauty มีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะค่ะแน่นอนเลยนะคะก็คือว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มเนี่ยมีเป็นวงการที่คึกคักมากขึ้นนะคะก็เลยจะทำให้เกิดคอนเทนต์ที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นเช่นคอนเทนต์หนังคอนเทนต์ละครซึ่งเทรนด์หนึ่งที่เรามองเห็นในที่นี้ก็คือมีผู้ชมไปรับชมคอนเทนต์พวกนี้ผ่านทีวีที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่า Connected TV หรือว่าเรียกสั้นไปกว่านั้นอีกก็คือเรียกว่า CTV นะคะซึ่งพฤติกรรมของผู้รับชมคอนเทนต์ผ่าน CTV เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเพราะว่าเขาอาจจะรับชมบนหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นทำให้อรรถรสในการรับชมจุใจมากขึ้นดูยาวนานมากยิ่งขึ้นและใครเลยจะรู้ว่าบางทีเขาอาจจะรับชมพร้อมกับคนในครอบครัวด้วยหรือว่าในภาษามีเดียเนี่ยเราเรียกว่า co-viewing นะคะซึ่งแน่นอนว่าในเชิงของตลาดในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยประเทศไทยเองนะคะจำนวน CTV เนี่ยอาจจะเป็นจำนวนที่อยู่ในจุดเริ่มต้นแต่ก็เป็นจุดที่มีอัตราการเติบโตที่น่าสนใจเลยทีเดียวเราก็เลยเล็งเห็นโอกาสอันนี้ Google เองเนี่ยก็เลยเอาโอกาสอันนี้ค่ะมาการทำเป็นtarget โฆษณาผ่าน Connected TV นะคะไม่ว่าจะเป็นโฆษณาที่อยู่บน YouTube เองก็ตามหรือว่าโฆษณาที่อยู่ในสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มที่เป็นวิดีโอพาร์ทเนอร์ของเราที่สามารถหาได้ใน DV360 นะคะแต่แน่นอนเลยค่ะว่าในบรรดาสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มทั้งหมดเนี่ย YouTube เองนะคะก็ยังยืนหนึ่งในการที่ในเชิงของการเข้าถึงแล้วก็จำนวนเวลาที่ผู้ชมเข้าไปรับชมนะคะเพื่อเป็นการตอกย้ำถึงศักยภาพในการเข้าถึงของตัวคอนเทนต์เองที่อยู่บน YouTube แล้วก็ตัวโฆษณาบน YouTube ด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือ YouTube เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่ซัพพอร์ตโฆษณาเพราะว่าบางแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแพลตฟอร์มที่อาจจะไม่ได้มีโฆษณานะคะซึ่งทีเด็ดวันนี้เลยนะคะที่อยากจะมานำเสนอกันเลยก็คือ2อย่างแรกก็คือเราเล็งเห็นว่าแคมเปญที่มีการใช้ CTV ควบคู่ไปกับการใช้ Cross Device เนี่ยจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีทางธุรกิจด้วยนะคะเช่น 16% เนี่ยเราเห็นได้เลยว่ามี incremental brand lift ซึ่งเป็นการสำรวจแคมเปญวิดีโอโฆษณานะคะแล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เด็ดเลยที่เห็นอยู่บนหน้าจอก็คือข้างๆปุ่ม skippable ad อะค่ะมันเป็นปุ่มที่เราเรียกว่า send to phone หรือว่าภาษาที่เราเรียกคือ CTV brand extension ปุ่มนี้ค่ะเพราะปกติเนี่ยเวลาที่ consumer ของเราเนี่ยรับชมคอนเทนต์อยู่บนทีวีเนี่ยประสบการณ์ในการรับชมเขาเราไม่อยากให้มันสะดุดเราก็เลยมีการใช้ปุ่ม CTV brand extension ตัวนี้เอาไว้เพื่อที่ว่าถ้าสมมติว่า user ของเราเนี่ยคลิกบนปุ่มนี้เข้าไปจะมีระบบการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือว่านี่คือสินค้าแล้วก็แบรนด์ที่คุณเพิ่งเห็นในโฆษณานะซึ่งตัว user เองเนี่ยสามารถมาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับสินค้านี้ได้ในภายหลังจากที่รับชมคอนเทนต์โฆษณานี้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณบิวตี้เนาะก็ฟังดูเป็นโอกาสดีๆนะคะสำหรับพวกเราในการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายกันนะคะทีนี้ค่ะอยากจะมาพูดถึงเป้าหมายที่2กันบ้างนะคะในเรื่องของการ increasing revenue นะคะหรือว่าการเพิ่มยอดขายกันนะคะซึ่งอยากจะขออนุญาตถามคุณแพนด้วยนะคะว่าเราจะต่อยอดจากการเข้าถึงเนี้ยมาเป็นเรื่องของการเพิ่ม conversion ได้อย่างไรบ้างคะค่ะมางาน Google Marketing Live ทั้งทีไม่พูดถึง Google Search กันได้ไงถูกไหมคะ
ขออ้างอิงจากสิ่งที่ทีม L'Oreal แล้วก็ WPP ที่อินเดียเขาได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าการที่เราสร้างแบรนด์ awareness เนี่ยนะคะมันสามารถที่จะทำให้เกิดความสนใจจากผู้บริโภคเมื่อเขาสนใจปั๊บสิ่งที่เขาทำคืออะไรคะเขาเข้ามา search ค่ะเข้ามาค้นหาข้อมูลของแบรนด์นั้นๆหรือข้อมูลเกี่ยวกับสินค้านั้นๆนะคะในเคสของ L'Oreal กับ WPP เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนค้นหามากขึ้นถึง10 เท่านะคะเมื่อเทียบจากคนที่ไม่ได้เห็นแบรนด์ awareness campaign เหล่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะแพนมีคอนเซปต์นะคะหลักๆ3อันที่จะมาแชร์เพื่อไม่ให้การสร้างแบรนด์ awareness เหล่านั้นกลายเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำคอนเซปต์แรกนะคะก็คือการใช้แคมเปญที่เป็น paid search นะคะควบคู่ไปกับการใช้ channel อื่นๆด้วยนะคะจากการทำ meta analysisของบริษัท Analytics Partner นะคะเขาพบว่าการใช้ Paid Search ควบคู่ไปกับ Channel อื่นทำให้เพิ่ม Return on Ad Spend เนี่ยหรือว่า Return on Investment นะคะถึง 4% ถึง 36% เลยทีเดียวคอนเซปต์ที่2ค่ะแล้วซื้อยังไงนะคะวิธีการซื้อพยายามทำให้เป็น Full Funnel ค่ะเพราะว่าอะไรคะไม่ใช่ทุกคนที่จะจำชื่อแบรนด์ของเราได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิด1เขามาเสิร์ชชื่อแบรนด์ของเราเราควรจะต้องอยู่ตรงนั้นเพื่อคว้าเขาไว้เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคผิดหวังในตัวแบรนด์2เพื่อให้ดึงเขาให้ take action ทำให้เกิด sales แล้วก็3เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บ data ของเขาได้ต่อไปด้วยแล้วก็กันคู่แข่งให้ขึ้นด้วยนะคะและอย่าลืมนะคะการที่คนที่เขาเสิร์ชหาคำที่เป็น non branded ก็คือยังไม่ได้เสิร์ชหาชื่อแบรนด์เราสามารถเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ตั้งแต่เนิ่นๆนะนั่นคือการขยายฐานลูกค้าได้อย่างดีที่สุดค่ะคอนเซปต์สุดท้ายนะคะการซื้อ Search Campaign ปัจจุบันนี้ไม่ได้เหมือน5 ปี 10 ปีที่แล้วนะคะการใช้ Full Automation บน Search มามีความสำคัญมากขึ้นมากตั้งแต่ใช้การ Targeting Automation นะคะสามารถจับคนที่ค้นหาอะไรที่มันหลากหลายได้นะคะรวมไปถึงการที่ใช้ Creative Automation เพื่อที่จะ Personalize ตัว Ad ให้ตรงใจผู้บริโภคแล้วก็สุดท้ายนะคะเรื่องของการใช้ Smart Bidding Automation เพื่อทำให้ทั้งแคมเปญเนี่ยสามารถที่จะ drive conversion หรือว่า value ได้ด้วยค่ะ โอเคนะคะขอบคุณคุณแพนมากๆเลยนะคะสำหรับเทคนิคดีๆในการใช้ Search นะคะเพื่อที่จะเรียกว่าคว้าลูกค้าเอาไว้ได้ตลอดทั้ง Full Funnel นะคะทีนี้ก็เลยอยากจะถามเพิ่มเติมค่ะว่าเอ๊ะแล้วถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยไม่ได้กำลัง Search อยู่นะคะมันจะมี Google Solution ตัวไหนไหมที่จะช่วยเราเนี่ยในการ convert ลูกค้าได้นะคะคำถามนี้ขออนุญาตถามคุณเช่นะคะได้ค่ะอันนี้แน่นอนนะคะว่าลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีโมเมนต์ที่เขาไม่ได้เสิร์ชตลอดเวลานะคะซึ่งหลายๆแบรนด์เนี่ยจะมีครีเอทีฟเนาะที่เป็นรูปแล้วก็วิดีโออยู่แล้วนะคะซึ่งมันเป็นครีเอทีฟฟอร์แมตเนี่ยที่ช่วยในการ influence นะคะแล้วก็ form decision ของลูกค้าได้ดีมากๆนะคะซึ่งปัจจุบันในโซลูชันของ Google เนี่ยก็จะ cover ไปถึง display ad นะคะซึ่งจะมีในส่วนของเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันที่เรามี coverage เกินกว่า 90% ที่คนไทยใช้นะคะหรือรวมไปถึง discovery ad นะคะที่ปัจจุบันก็จะไปขึ้นตามpremium placement ต่างๆของ Google นะคะแล้วก็รวมไปถึงวิดีโอ action ด้วยวิดีโอก็สามารถที่จะ drive ในส่วนของ action แล้วก็ sales ได้เหมือนกันนะคะแต่ความพิเศษของตัววิดีโอ action ก็คือเราไม่ได้ cover แค่ตัว YouTube แพลตฟอร์มของ Google เองนะคะปัจจุบันก็มีการขยายไปยังแพลตฟอร์มวิดีโอต่างๆที่คนไทยใช้งานกันค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งพอพูดถึงโซลูชันที่เป็นภาพหรือวิดีโอเนี่ยสิ่งที่เราไปเจอมาเป็น insight นะคะก็คือเกินกว่า 70% เลยของแอคชั่นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยมันโดน influence โดยตัว creative โดยเฉพาะนะคะมันเลยเป็นที่มาที่ไปว่าปีนี้เรามีการอัปเกรดเนอะแล้วก็มีการเพิ่มนะคะในส่วนของ creative format และฟีเจอร์นะคะซึ่งอันแรกเลยนะคะในส่วนของ responsive display ad นะคะก่อนหน้านี้เข้าใจว่าทุกแบรนด์เนี่ยเวลาเราพยายามที่จะหา creative หรือ brief เนี่ยเราก็พยายามที่จะเอา creative มาให้ครบทุกไซส์เพื่อที่จะได้ขึ้นในทุกๆ ad placement ได้นะคะแต่ปีนี้เองทุกท่านไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนั้นแล้วนะคะเราสามารถที่จะใช้ตัว responsive display ad เนี่ยไปขึ้นนะคะได้ทุกad placement เลยนะคะซึ่งตัวระบบเองจะทำการ adapt ให้แต่ทีนี้ความพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมาปีนี้ก็คือ Google เนี่ยได้หยิบนะคะเอาความสามารถของ machine learning เนี่ยมาช่วยในการปรับนะคะหน้าตาของ creative ให้ดูสวยงามและเต็มอิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งการที่ creative เราดีขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยเราในการ drive action ที่ดีขึ้นด้วยนะคะทีนี้ที่เพิ่มเติมไปนอกจากนั้นก็คือ
มีฟอร์แมตอะไรอีกที่กำลังมานะคะในปีนี้นะคะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่มีจุดประสงค์ในการที่จะ drive ในส่วนของ lead นะคะก่อนหน้านี้ทุกท่านน่าจะแฮปปี้แล้วกับการที่ใช้ในส่วนของ search นะคะในการเก็บ lead นะคะปีนี้เองเรามีการขยายให้ครบทุก touch point ของ Google ไม่ใช่1แล้วนะคะเกินกว่า5แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย coverage ในการเก็บ lead เนี่ยเก็บได้ทุกที่เลยแล้วสามารถที่จะ consolidate เป็น1 report ได้เลยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นในกรณีที่ท่านไหนเนี่ยมีการใช้ระบบ CRM อยู่นะคะก็สามารถเอา lead form อันเนี้ย connect กับ CRM ผ่าน CRM integration ของ Google ได้เลยนะคะอันนี้แทบไม่ได้มีความซับซ้อนใดๆเลยนะคะทีนี้มาอันสุดท้ายแล้วอันนี้น่าจะเป็นท็อปิกที่ทุกคนสนใจก็คือในเรื่องของการ drive online sales นะคะในส่วนของ online sales เนี่ย format ที่ปีนี้เราทำการอัปเกรดค่อนข้างเยอะเลยก็คือตัว display ad นะคะก่อนหน้านี้เวลาทุกท่านมี product feed แล้วทำการ plug in เข้ากับตัว creative ทุกคนจะรู้ดีว่าแอดขึ้นแค่ไม่กี่อันก็คือพูดง่ายๆว่าขายสินค้าได้ไม่เกิน9ชิ้นนะคะแต่คราวนี้ท่านสามารถยกร้านมาไว้ในแอดได้เลยนะคะทำให้คนเนี่ยมี shopping experience ที่เต็มอิ่มมากขึ้นสามารถดูได้ทั้ง category ของร้านเลยนะคะก็คือเป็นการอัปเกรดขยายพื้นที่ให้ท่านได้เอาร้านเข้ามานะคะทีนี้มาในอันสุดท้ายของเรานะคะตัว Discovery กับ Video Action ก่อนหน้านี้ทุกท่านแฮปปี้มากกับ performance ที่ได้นะคะเพราะว่าหลายๆท่านเวลาเราต้องการ drive sale เราจะใช้ search เป็นฐานอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งที่เราไปเจอมาเนี่ยสำหรับแบรนด์ที่เริ่มใช้ Discovery กับ Video Action เพิ่มเติมขึ้นมาบน search เนี่ยเราเห็นเลยว่าทางแบรนด์เนี่ยสามารถที่จะ drive ในส่วนของ conversion เพิ่มได้ถึง 12% ทันทีนะคะมันเลยเป็นที่มาว่าปีนี้เองเราจะทำการให้ท่านที่มี product feed เนี่ยสามารถplug in feed เข้าไปใน2 solution นี้ได้นะคะเพื่อที่จะทำการขยายหน้าร้านเพิ่มเข้าไปอีกนะคะก็จะเป็นในส่วนของnon search ที่หลายๆแบรนด์สามารถที่จะเริ่มเข้ามาใช้งานเพิ่มเติมได้แล้วในการ driveค่ะโอเคขอบคุณคุณเช่มากๆเลยนะคะทีนี้มีอีกหนึ่ง Product ที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันนะคะก็คือเรื่องของ YouTube Shorts นะคะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าผู้รับชม YouTube Shorts เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะปัจจุบันนี้เห็นว่ายอดวิวมากกว่า 30,000 ล้านวิวไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่า YouTube เองเนี่ยเปิดโอกาสให้กับผู้ที่ใช้ Shorts เนี่ยสามารถที่จะสร้าง engagement ให้กับผู้ชมได้ด้วยใช่ไหมคะคุณบิวตี้ใช่เลยค่ะก็คือตัว YouTube Short เองนะคะเป็นเซกชันที่เราเพิ่มเติมขึ้นมาในบน YouTube แพลตฟอร์มนะคะซึ่งลักษณะของวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอแนวตั้งอาจจะมีความแล้วก็มีความยาวอยู่ประมาณไม่เกิน60วินาทีสั้นๆเป็นเซกชันที่มีวิดีโอที่ปัดสนุกนะคะเพราะฉะนั้นคือช่วยในการสร้างคอนเทนต์ที่ catchy แล้วก็ drive engagement ได้เพราะพูดถึงการ drive engagement นะคะบิวก็เลยมีตัวอย่างดีๆมาแชร์ฟังยกตัวอย่างเช่นตอนที่ศิลปินวง BTS ค่ะเขาได้ launch music video permission to dance ตอนปีที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการใช้ YouTube Shorts นะคะในการสร้าง challenge ให้แฟนเพลงของเขาเนี่ยมาเต้นตามกันด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่าง engagement ดีๆซึ่งปีนี้นะคะความเด็ดก็คือเหมือนที่เห็นในวิดีโอไปก่อนหน้านี้แล้วเราได้รับฟังrequest ที่เข้ามาจากทางแบรนด์แล้วก็นักการตลาดนักการโฆษณาเราก็เลยเพิ่ม ad inventory เข้าไปใน YouTube Short Section ด้วยนะคะซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะ ad format ที่สามารถซื้อเริ่มเข้ามาใช้งานได้แล้วอะค่ะก็คือ ad format ที่เราเรียกว่า video action campaign เหมือนเมื่อกี้ที่คุณสกอตพูดเลยค่ะเป็น format ที่ช่วย drive curiosity to conversion และอีกอันนึงก็คือตัวที่เป็นแอป campaign for install เพื่อช่วยในการดาวน์โหลดแอปนั้นๆได้เป็นต้นนะคะซึ่งใครเลยจะรู้นะคะว่าในอนาคตอันใกล้นี้ทางเราเองก็มีแผนที่จะ launch ใน ad format ประเภทอื่นๆด้วยนะคะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็รอได้เลยค่ะโอเคค่ะต้องรอติดตามกันนะคะขอบคุณมากนะคะคุณบิวตี้ถือว่าเป็นอีกฟอร์แมตที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะแล้วก็ในยุคดิจิทัลแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆคนก็มองเห็นโอกาสมองเห็นวิธีการในการเพิ่มจำนวนหรือว่าขยายฐานลูกค้าด้วยนะคะก็เลยอยากจะทราบถึงเป้าหมายสุดท้ายละซึ่งสำคัญมากๆเช่นกันนะคะคือเรื่องของการ maximizing profit หรือว่าเรื่องของการเพิ่มกำไรนะคะที่มาจากการเข้าถึงแล้วก็การชนะใจลูกค้าด้วยนะคะโดยผ่านการมี lead ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็เข้าถึง lead เหล่านั้นอย่างมีความคุ้มค่านะคะคุ้มราคาที่เราจ่ายไปเนาะดังนั้นค่ะเราได้พูดถึงเรื่องของ automation solution อย่าง performance max ไปละนะคะก็เลยอยากจะทราบว่าเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับปรุงหลายเรื่องเลยเป็นยังไงบ้างคะคุณเช่ได้ค่ะ
ในส่วน performance max นะคะก็น่าจะได้ยินไปค่อนข้างเยอะแล้วในวิดีโอนะคะก็สำหรับแบรนด์ที่ต้องการที่จะ drive ในส่วนของ lead generation นะคะ online sale offline sale solution นี้ก็สามารถที่จะ cover ได้หมดนะคะซึ่งจริงๆ solution เนี้ยเราเปิดโอกาสให้แบรนด์ในประเทศไทยเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้ามาใช้เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะซึ่งในระยะเวลา 6-7 เดือนที่ผ่านมาเราเห็นเลยว่าผลลัพธ์ที่หลายๆแบรนด์ได้ทดลองเข้ามาใช้เนี่ยดีมากๆนะคะโดยเฉลี่ยแล้วก็คือสามารถที่จะหาในส่วนของ conversion เนี่ยเพิ่มได้ถึง 13% เลยนะคะแต่ทีเนี้ยถามว่าเราในคอนเซปต์ของ automation ที่แทบจะมีในทุกๆ product ของ Google อะค่ะคราวนี้มันมีอะไรที่แปลกใหม่นะคะเพราะว่าหลายๆคนที่ทางเช่เองหรือทีมเองเนี่ยได้ engage ด้วยเนี่ยก็จะได้ยินบ่อยมากว่า automation มันดูเป็นกล่องดำนะคะทุกคนก็อยากเข้าใจว่าไอ้กล่องดำเนี้ยเราสามารถที่จะ unpack ออกมาเพื่อที่จะเป็น insight ที่ทางแบรนด์เอาไปใช้ประโยชน์ได้ไหมนะคะก่อนหน้านี้เราอาจจะต้องทำงานกับหลายๆบริษัทเพื่อที่จะหา insight แล้วก็ปรับในส่วนของแคมเปญเราแล้วก็ approachลูกค้านะคะปีนี้เองนะคะตัว Performance Max ก็มีการ launch Insight Report ใหม่นะคะซึ่งจะมา unpack กล่องดำอันนี้นะคะถามว่ามันมีอะไรในกล่องดำนี้บ้างนะคะก็อาจจะยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่เราอยากเข้าใจว่า Keyword นะคะหรือว่าตัว Creative ชิ้นไหนเนี่ยเป็นตัว drive performance ให้เราดีที่สุดนะคะทางแบรนด์สามารถที่จะหยิบ Insight อันนี้แบบ real time ได้แล้วไม่ต้องรอแคมเปญจบนะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการปรับperformance แล้วก็ engagement กับลูกค้าที่ดีขึ้นนะคะอันที่2ซึ่งสำคัญมาก path to purchase นะคะหลายๆคนคงอยากเข้าใจว่าเวลา touch point ของเราก่อนที่ลูกค้าจะไปเป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาผ่านมากี่ touch point sequence มันเป็นยังไงบ้างนะคะอันนี้เราก็สามารถที่จะหา insight จากตัว performance max ได้แล้วนะคะและอันสุดท้ายสำคัญมากๆ audience นะคะ automation เนี่ยนอกจากทำงานตามที่เราไกด์มันแล้วเนี่ยก็จะทำการหาในส่วนของ new prospect หรือลูกค้าใหม่ให้เราด้วยนะคะซึ่งลูกค้าใหม่ๆเนี่ยเราจะมีการโชว์เลยว่า insight ของลูกค้าใหม่เนี้ยดีเทลเป็นยังไงบ้างซึ่งทางแบรนด์เนี่ยสามารถหยิบนะคะเราก็เอาเข้าไปรวมอยู่ใน target group ในอนาคตได้เลยนะคะแต่ทีเนี้ยอย่างหนึ่งเลยนะคะในเรื่องของ automation ที่ปัจจุบันเนี่ยคิดว่ายังมีroom เนอะที่หลายๆแบรนด์เนี่ยอาจจะทำการใช้ประโยชน์มันได้ดีกว่านี้นะคะเพราะว่า automation เนี่ยมันจะไม่ได้ฉลาดได้ด้วยตัวเองนะคะเราอาจจะต้องทำการเทรนหรือไกด์มันนิดนึงนะคะว่าคนที่เป็น qualified lead หรือคนที่มาเป็นลูกค้าเราเนี่ยมันมีลักษณะ signals หรือว่า behavior เป็นยังไงนะคะการที่เราฟีดข้อมูลเหล่านี้กลับเข้าไปที่ระบบเนี่ยระบบมันก็จะทำงานได้ชาญฉลาดแล้วก็มี quality หรือ efficiency ที่ดีได้ยิ่งขึ้นด้วยนะคะทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่วันนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันเยอะแต่ว่าน่าจะสำคัญมากๆกับลูกค้าที่มีการทำ lead generation นะคะหลายๆท่านคงอยากรู้ว่าเวลาเราทำการinvest ลงไปใน marketing เนี่ย return on investment ของเราค่ะ end to end ตั้งแต่คนคลิกเข้ามาเว็บไซต์ยันมาเป็นลูกค้าเราค่ะ efficiency ของแต่ละ part นะคะมันเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งภายในครึ่งหลังของปีนี้เราจะมีการ launch ในส่วนของ lead funnel report นะคะก็จะรู้ cost efficiency เลยตั้งแต่คนคลิก ad ยันคนมา convert เป็นลูกค้าของเราก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆกับหลายๆลูกค้าที่พยายามเก็บในส่วนของ lead อยู่ค่ะโอเคนะคะก็มาถึงตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นโซลูชันที่เป็นออโตเมชันของ Google กันมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะทีนี้เพื่อให้ตอบโจทย์ในเรื่องของการ maximizing profit นะคะก็อยากจะทราบเพิ่มเติมอีกว่า Google เนี่ยจะช่วยเราเพิ่ม revenue หรือว่าเพิ่ม profit ได้ยังไงบ้างนะคะอันนี้เดี๋ยวขอถามคุณแพนอยากให้คุณแพนเนี่ยช่วยอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่าในเรื่องของ value based bidding ค่ะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็แบรนด์จะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงบ้างคะ value based bidding นะคะเป็น hot topic มากใน3ปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้ advertiser จะยังใช้อยู่น้อยแต่การเติบโตเนี่ยเติบโตถึง 200% ทีนี้ถ้าใครในห้องนี้หรือในไลฟ์สตรีมยังไม่เคยใช้หรือยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของ value based bidding ฟังทางนี้นะคะจะได้ไม่ตกเทรนด์การที่เราอยากจะเพิ่มกำไรหรือว่าอยากจะเพิ่มรายได้เราต้องเข้าใจคอนเซปต์ที่เรียกว่า value centric measurement ที่คุณพอลหวังเขาพูดไปมันคืออะไรมันคือการเปลี่ยน mindset จากการที่อยากจะได้ conversion เยอะๆแต่ conversion นั้นอาจจะมีมูลค่าน้อยมูลค่ามากแตกต่างกันไปเปลี่ยนจากความคิดที่อยากจะได้ conversion เยอะๆเป็นอยากได้ value หรือมูลค่าของ conversion เยอะๆแทนนะคะ
พอคิดคอนเซปต์นี้ได้เสร็จปั๊บเราก็ต้องวัดค่าของ value ถัดไปถึงจะไปใช้โซลูชันของ Google ที่เรียกว่า value based bidding ได้ทีนี้ value based bidding มีกี่ประเภทมี2ประเภทนะคะประเภทแรกคือเรียกว่า maximize conversion value คือการหา conversion value ให้มากที่สุดในงบประมาณที่จำกัดประเภทที่2ก็คือ target return on ad spend ก็คือการหา conversion value ให้มากที่สุดนั่นแหละนะคะในขณะที่ target ROAS ก็ต้องได้เท่าที่เราตั้งไว้เนาะซึ่งการใช้ value based bidding สามารถใช้ได้กับหลากหลายแคมเปญใน Google มากนะคะตั้งแต่ Search Performance Max Display Discovery YouTube Video Action จนไปถึง Shopping ถัดมาค่ะ value based bidding เหมาะกับ advertiser ประเภทไหนบ้างประเภทแรกตรงไปตรงมาถ้าคุณเป็น e-commerce หรือว่าการซื้อขาย transaction มันเกิดขึ้นออนไลน์ value หรือมูลค่ามันก็จะเกิดขึ้นออนไลน์ด้วยเหมือนกันเหมือนตัวอย่างของ Traveloka ที่เขายกตัวอย่างเมื่อกี้ที่เขาเปลี่ยน mindset อย่างชาญฉลาดมากว่าอยากจะเปลี่ยนจากการอยากได้ booking เยอะๆเป็นหารายได้จาก booking เหล่านั้นเยอะๆแทนประเภทที่2นะคะของ advertisers ที่เหมาะก็คือประเภทของการ lead gen ประเภท advertiser ที่เป็น lead generation ว่าง่ายๆนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะใช้ออนไลน์เนี่ยเป็นช่องทางในการหา lead เนาะแต่ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจะไปปิดการขายที่ออฟไลน์ถูกไหมคะจะมีสเต็ป1สเต็ป2สเต็ป3เพราะฉะนั้นเมื่อปิดการขาย value จะไปเกิดที่ตรงนั้นถ้าเกิดมาถึงตรงนี้แล้วคุณยังไม่รู้ว่าแล้ว value ของ lead คุณเป็นเท่าไหร่นะคะแนะนำ tools ตัวนี้ค่ะตอนนี้ Google มี tools นะคะตัวใหม่ที่เรียกว่า conversion value calculator มาช่วยคิดคำนวณตรงนี้สิ่งที่คุณต้องบอกใส่เข้าไปใน tools นี้ก็คือบอกค่ะว่าหลังจากที่ออนไลน์ lead เกิดขึ้นแล้วมีกี่สเต็ปบ้างที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นก่อนที่จะปิดการขายแล้วก็ใส่กรอกเข้าไปค่ะว่ามีอัตราหรือว่า conversion rate จากสเต็ป1สเต็ป2ไปสเต็ป3เป็นเท่าไหร่จากนั้นตัว calculator นี้ก็จะคำนวณให้ว่าแล้ว value ของ lead น่ะมันเป็นเท่าไหร่สิ่งสุดท้ายที่คุณต้องทำก็คือเอา value นี้แหละเข้าไปใส่ในระบบของ Google Ads นะคะแล้วก็ให้ Google เนี่ยช่วยหาจำนวนหรือว่า value ของ conversion ให้มากที่สุดตามที่คุณตั้งไว้ได้ค่ะโอ้โหเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่มาร่วมแชร์มุมมองให้กับพวกเราได้รับฟังนะคะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นโอกาสอันยิ่งใหญ่นะคะกับการใช้โซลูชันต่างๆของ Google ในวันนี้ด้วยนะคะต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านไปพักผ่อนก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะโอเคค่ะเราได้ฟังภาคทฤษฎีกันมาเยอะแล้วนะคะเดี๋ยวในช่วงต่อไปเนี่ยเราจะมาฟังจากตัวจริงแล้วก็เสียงจริงนะคะจากแบรนด์แล้วก็เอเจนซี่กันบ้างดีกว่านะคะซึ่งเราจะมาดูกันว่าพวกเขาเนี่ยมีวิธีการในการเตรียมตัวอย่างไรสำหรับอนาคตของการตลาดที่กำลังเกิดขึ้นมานะคะและเราจะมาพบกับ guest speaker ท่านแรกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับสปีกเกอร์ของเรานะคะคุณธนยศเผ่าวิเศษ Associate Director ด้าน Planning จาก MyShare ที่จะมาช่วยแชร์แนวคิดและประสบการณ์ในฐานะที่เป็น Media Agency ให้กับธนาคารกสิกรไทยค่ะครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับในการที่มีโอกาสมาพูดในวันนี้นะครับต้องเท้าความก่อนครับว่าวันนี้ครับ MyShare เนี่ยมีโอกาสเป็นเอเจนซี่ที่ได้ดูแลทางธนาคารกสิกรไทยนะครับมาเป็นระยะเวลา22ปีแล้วนะครับซึ่งในช่วงที่ผ่านมาครับเราพบกับการเปลี่ยนแปลงในหลายๆแง่มุมละกันนะครับทั้งเรื่องของการใช้สื่อต่างๆนะฮะที่ตัวดิจิทัลเนี่ยเริ่มมามีบทบาทสำคัญนะครับผมซึ่งในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกันอย่างเงี้ยครับเศรษฐกิจต่างๆนะฮะที่มีผลกระทบจากโควิด -19 เนี่ยทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยมีการเปลี่ยนไปนะครับทั้งในแง่ดีมานด์ต่างๆนะครับใน financial นะฮะผู้บริโภคมีความสนใจนะครับในการค้นหาเรื่องสินเชื่อนะครับหรือเงินด่วนต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นมากๆนะครับรวมถึงพฤติกรรมเดิมๆเนี่ยที่เป็นแพทเทิร์นนะฮะเขาเปลี่ยนไปมีความหลากหลายแล้วก็เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับดังนั้นวันนี้ครับเพื่อที่จะตอบโจทย์challenge ใหญ่ๆเนี่ยฮะทาง MyShare ร่วมกับธนาคารแล้วก็
แล้วก็ Google เนี่ยก็มีกลยุทธ์เพิ่มขึ้นมา3อย่างนะครับเพื่อที่จะหาโซลูชันที่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับโดยกลยุทธ์3อย่างของเราอะครับเริ่มตั้งแต่การ capture intent ครับต้องบอกก่อนว่าธนาคารนะครับเป็นธุรกิจที่มีบริการที่ค่อนข้างหลากหลายเนาะตั้งแต่สินเชื่อบัตรเครดิตประกันไปจนถึงการลงทุนต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้ถูกคนถูกจุดจึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มีการพูดคุยนะครับแล้วก็หาโซลูชันร่วมกับ Google ในส่วนของการ capture intent ที่ถูกต้องด้วยนะครับส่วนต่อมาครับเป็นเรื่องของการ personalization นะครับส่วนนี้ต้องบอกว่าผู้บริโภคในปัจจุบันหรือว่าทุกๆคนนะฮะเราเห็นแอดเยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราไม่อยากจะเป็นแอดที่คนเห็นแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะฉันไม่ได้สนใจสิ่งนี้เลยไม่รู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาเลยนะครับดังนั้นตัว personalization เนี่ยจะเป็นการที่เราพยายามที่จะพูดในสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็สิ่งที่มันเหมาะกับเขาจริงๆนะครับผมสุดท้ายครับเป็นเรื่องของ automation ครับที่เราได้บอกไปว่าผู้บริโภคในปัจจุบันนะครับมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปค่อนข้างมากดังนั้นเนี่ยวิธีการทำการตลาดแบบเดิมๆและการแบบแมนนวลนะฮะเราเปลี่ยนไม่ทันเขาแน่นอนเพราะเขาเปลี่ยนไปตลอดนะครับดังนั้นเจ้าตัว Machine ของ Google เนี่ยฮะก็มองว่าเขาจะเข้ามาช่วยทำให้การทำงานของการตลาดของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับจาก3ข้อนี้ครับเราก็ได้โซลูชันต่างๆเข้ามาช่วยนะครับส่วนแรกครับการ capture intent เนี่ยนะฮะเราก็มีส่วนของ first party data นะครับจากตัว discovery เนี่ยที่เขา learning แล้วก็ช่วยให้เราหาตัว target ที่ถูกต้องได้นะครับประกอบกับตัว search keyword ต่างๆที่ทำให้เราสามารถจับ intent ได้ตั้งแต่ขั้นเนิ่นๆเลยนะฮะตั้งแต่เขามองหาว่า product อะไรดีไปจนถึงเขาเริ่มที่จะตัดสินใจเลือกซื้อนะครับผมส่วนต่อมาครับส่วนของ personalization นะครับส่วนเนี้ยเราก็ได้ตัว responsive search ad เข้ามานะฮะที่ตอบโจทย์ในแง่ของโฆษณานะครับที่ตรงกับสิ่งที่เขาค้นหามากที่สุดนะครับสุดท้ายครับส่วนของ automation นะครับการผสานการใช้งานระหว่าง search กับ discovery ตรงเนี้ยก็มีสิ่งที่เรียกว่า smart bidding เข้ามาช่วยครับวันนี้ระบบก็สามารถเข้ามา suggest แล้วก็เข้ามาช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถลงทุนได้เหมาะสมแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับผมจากทั้ง3อย่างนี้ครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นที่น่าพอใจมากนะครับในแง่ของ conversion นะครับเราได้เพิ่มสูงขึ้นถึง 25% เลยนะครับจากการลงทุนเพียงแค่ 10% เท่านั้นเองซึ่งตรงนี้ก็มองว่าเป็น ROI อยู่ที่ประมาณ 250% นะครับสุดท้ายเนี่ยครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าการตลาดนะครับผู้บริโภคเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกๆช่วงนะครับดังนั้นการทำการตลาดแบบเดิมๆอาจจะไม่ได้ให้ผลลัพธ์แบบเดิมๆได้วันนี้ออโตเมชันของ Google ที่เป็นโซลูชันเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเนี่ยพัฒนาไปพร้อมกับผู้บริโภคที่เขามีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปได้มากขึ้นครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะคะต้องขอบคุณคุณธนยศด้วยนะคะที่มาแชร์กลยุทธ์ที่สร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับพวกเราค่ะและลำดับต่อมานะคะเราจะขอเชิญคุณปนรัตน์คณวัฒน์ปิติคุณ Head of Trading Desk and Media Solution จาก IDAC Bangkok นะคะมาเล่าให้เราฟังในฐานะที่เป็น Media Agency ที่ใช้ประโยชน์จาก Automation ในการทำงานได้อย่างไรค่ะสวัสดีค่ะกิฟจาก IDAC Bangkok นะคะในฐานะ Media Agency ของเราเนี่ยที่ต้องดูแลลูกค้าเป็นจำนวนมากและในหนึ่งลูกค้าของเราเนี่ยก็มีหลายแคมเปญมากมายเลยต่อเดือนหนึ่งเนี่ยเช่นกันแน่นอนค่ะหน้าที่หลักของเราคือการดูแลแคมเปญของลูกค้าให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงที่สุดซึ่งการที่จะให้ไปถึงเป้าหมายนั้นเนี่ยเรามี3องค์ประกอบหลักด้วยกันค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราต้องมีกลยุทธ์ที่ดีอย่างที่2คือเราต้องมี timely optimization ให้ประสิทธิภาพแบบสูงที่สุดนะคะอย่างสุดท้ายเลยก็คือ real time insight เพราะว่าเทรนด์เนี่ยไม่เคยหยุดนิ่งเราจะต้องมั่นใจว่าเราจะสามารถ capture ทุก opportunity ได้อย่างทันท่วงทีโดยเรามักจะคิดอยู่เสมอว่าการจัดสรรเวลาเนี่ยเราจะต้องแบ่งเวลาออกเป็น70และ30ซึ่ง 70% เนี่ยเราจะอยู่บนการทำ strategyและส่วนของ 30% เนี่ยเราจะอยู่บนการ optimize และการ integration insight integrate in real time insight ค่ะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราใช้เวลากว่า 70% บนการ optimize นะคะและ 30% เนี่ยอยู่บน strategy เท่านั้นซึ่งโซลูชันที่ทาง Google ได้แนะนำให้กับเราเนี่ยก็คือการ
ทำการใช้ Automate Tool ที่เรียกว่า Optimization Score หรือว่า Scorecard ที่คอยให้คะแนนและเปรียบเสมือนเครื่องบ่งชี้ว่าแคมเปญของเราเนี่ยทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนและจะมีแอเรียไหนที่สามารถทำให้เราเนี่ย Optimize แคมเปญให้ดียิ่งขึ้นได้นะคะแต่แน่นอนเมื่อเราได้ยินคำว่า Automation เนี่ยเราก็จะมีคำถามตามมาแน่นอนว่าเอ๊ะแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้พัฒนาให้แคมเปญของเราดียิ่งขึ้นได้มากน้อยจริงหรือเปล่าได้มากขึ้นจริงหรือเปล่านะคะแต่เมื่อเราเนี่ยทางทีมเราเนี่ยได้ทำการทดลองใช้งานจริงๆเราพบว่าเหมือนเราได้หยิบหนังสือที่ถูกเล่มนะคะหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เล่มที่ personalize มาเพื่อเป้าหมายของแคมเปญของเราให้โดยเฉพาะเป็นเหมือนไกด์ไลน์ที่คอยชี้แนะให้เราปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ประสิทธิภาพของแคมเปญของเราดียิ่งขึ้นนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยเราสามารถไปโฟกัสในส่วนของการวางกลยุทธ์ให้กับลูกค้าได้มากขึ้นเช่นกันนะคะในที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลยนำสิ่งนี้เนี่ยไปปรับใช้กับ Account ของเราให้มากขึ้นเพื่อให้เป็นไปตาม best practice ของการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับแคมเปญของเราและยิ่งไปกว่านั้นนะคะล่าสุดทาง IDAC เนี่ยก็ได้มีการใช้ Automate Tool อีก1 tool นะคะซึ่งเรียกว่า Auto Apply Recommendation หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า AAR ซึ่ง AAR ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ Automate ที่ช่วยจัดการ Optimization Score ให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องให้ทีมเราเนี่ยทำการรีวิวซ้ำนะคะและเมื่อเรานำ2 tool นี้เนี่ยมาใช้ร่วมกันเราพบว่า performance ของแคมเปญเราเนี่ยดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโดยที่ click to rate ของเราเนี่ยค่ะดีขึ้นกว่า 3-10% และ cost per click ของเราเนี่ยค่ะถูกลงกว่า 2-8% เลยค่ะทำให้ตอนนี้เนี่ยเรามีการใช้ AAR กว่า 75% ของ account ที่เอเจนซี่เราดูแลทั้งหมดนะคะซึ่งทำให้ประหยัดเวลาเนี่ยมากกว่า8ชั่วโมงต่อสัปดาห์ทำให้เราเนี่ยสามารถนำเวลานี้เนี่ยไปใช้กับการคิด strategy ได้อย่างที่ตั้งใจไว้สุดท้ายนี้ค่ะในมุมมองของเอเจนซี่เรามองว่าในอนาคตออโตเมชันไม่ใช่เรื่องที่ต้องตั้งคำถามอีกต่อไปค่ะว่าจะควรใช้ดีหรือไม่ใช้ดีแต่ว่าเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องหาวิธีในการผสมผสานกันควบคู่กันไประหว่างคนแล้วก็ออโตเมชันเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณที่มาแชร์ความรู้ให้กับพวกเรากันนะคะคุณปนรัตน์ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยการนำเสนอสินค้าแล้วก็บริการบนโลกออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องที่สำคัญนะคะแต่ว่ายังเป็นกุญแจในการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันแล้วก็ในการตอบโจทย์กับผู้บริโภคด้วยนะคะสำหรับสปีกเกอร์ท่านสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะคุณชาเน่มอริสนะคะ Head of E-Business จาก Nestle Indochina นะคะจะมาแชร์แนวคิดในการหาลูกค้าใหม่ๆบนช่องทางออนไลน์กันค่ะ Please welcome คุณชาเน่ Thank you guys Hi, good morning. Sawadika. Okay. So at Nestle and Nespresso, we strive to maximize our efficiency and effectiveness in reaching our target consumer and shoppers like most of us in this room. So last year, we noticed that there was a 38% increase in search volume for the search term coffee capsules. And we knew we had to capture this obvious intent and increase in demand. So we decided to pilot and test and learn a new ad solution that will enable us to reach our target consumer across multiple Google platforms, ensuring we can maximize, maintain, and hopefully improve our cost efficiency. So we leverage a new ad solution called Performance Max. Working with both the Google team and Mindshare team, we integrated all of our data within our Google Merchant account with Performance Max to reach our target consumer across various different Google platforms, including search, display, YouTube, and discovery. More importantly, we were encouraged by the results, and Nespresso was able to increase the conversion across not only their coffee capsule portfolio, but also their machine portfolio as well. Automation allowed us to literally eliminate any type of manual ops and ad orchestration. So we can focus our time on learning from the campaign and using those learnings to impart future campaigns. We're proud to be one of the
the first brands to pilot Performance Max in APAC. But more importantly, we are very encouraged by the early results. We were able to decrease our cost per acquisition by 3%, increase our number of conversions by 55%, and those conversions actually drove more value, in which we were able to increase the overall basket value by 38%. These results are undeniable and very encouraging, and we will continue to pilot Performance Max across other performance marketing brands within the Nestle portfolio. Thank you, and have a good one. Thank you คุณชาร์เน่นับว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาเรานะคะให้เข้าใจการใช้ผลิตภัณฑ์ของ Google ในโลกแห่งความเป็นจริงได้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะและมาถึงตอนนี้แล้วค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางไลฟ์ด้วยนะคะก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเราก็หวังว่าทุกๆท่านเนี่ยจะได้เพลิดเพลินกับสาระที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นไปกับการเปลี่ยนแปลงในการทำการตลาดดิจิทัลแล้วก็วันนี้นะคะดิฉันต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ